Magandang araw sa inyong lahat and welcome once again to another pre-recorded video lecture for the subject Concepts in Pediatrics. I am Jeff Ley Reboron and I will be your instructor for this video. In this video, we will be discussing about the common accidents, fears, significant persons, plays and toys, and nutritional requirements of the pediatric patient across the lifespan. And you will need your knowledge and skills in understanding these concepts so that you can provide better care to our patients. Let's begin. We will be having a bird's eye view of the topics that we will be discussing in this video. So, as you can see, I have here a table that is also included in your handouts about the common accidents, the significant persons, the fears, and the place. of the pediatric patient across the lifespan. However, as we go on discussing about these different common accidents, significant persons, fears, and place, I want you all to bring out extra sheets of paper because we will be diving and understanding them deeper as we go along in our video. Gusto ko kasi na mas maintindihan niyo po kung bakit ito yung mga common accidents, why these individuals are the significant persons why this is the specific fear for that uh, specific life stage at kung bakit yun yung kanilang play, I want you to understand them deeper. Kaya po sana maglabas kayo ng mga extra pieces of paper where you can um, jot down your notes so that you can follow along our discussion because again, you will be able to use these when you take the board exams in the future. Sige, let's begin na po. Sa mga infants, very common po sa kanila And falls, choking, and accidental poisoning. You have to remember that these uh, common accidents are rampant during the infancy or during the age zero to one year old. Bakit po ito? Why is this happening? Infants are naturally curious and they are mobile during this stage. They are uh, used to moving. They roll in their beds, they run, they start to jump during the infancy period making safety as number one precaution now let's zero in on aspiration and choking as the common accidents during the infancy you have to remember that according to sigmund freud the child is under the oral stage of psychosexual development meaning their happiness their sexual gratification is centered on the mouth so the child will put anything that they see on their mouth leading to possible aspiration or leading to possible choking if left unattended. Pwede po kasi silang magsubo ng mga poisonous substances or pwede po silang magsubo ng mga things that they might swallow that can block their airway leading to choking as well. So that is because the child is very curious about the world around them so they put things in their mouth and that can lead to common accident like aspiration and choking. So always remember that it is also very important uh, to Put into your mind that poisoning is also common during this time because they may put ined inedible substances on their mouths, along with falls. Uh, they can roll outside of the bed and then um, fall to the floor, leading to fracture if the child is left unattended. The child can also start to stand up on their own during this time of infancy and that. they may fall and break uh, an arm or a leg in the process. So pwede po silang ma because they're already learning how to walk, how to stand, or they roll in their beds. Pwede po silang mahulog sa kama. okay So yun po yung mga common accidents natin for infancy. So what is our midwifery or nursing responsibility? You have to remember that the... Infants should not be left unattended at all times. Ibig sabihin, we should supervise these children when they are playing and make sure that they are not putting ined inedible substances on their mouth and we should also safeguard them when they are sleeping or when they are starting to uh, learn how to walk. So we have to uh, not leave them unattended. Aside from that, infants should only be given toys that are bigger than their fist. Okay? Wag na wag po tayong magbibigay ng mga pagkain na mas maliit sa kanilang mga kamao. We only give toys that are bigger than their fist to prevent choking and possible aspiration because these toys, when they are small, they may swallow it, leading to aspiration or possible choking. When we speak of aspiration, substances enter the lungs of the child, leading to problem in breathing. When we speak of choking naman po, there is a blockage of the passageway leading to the lack of air exchange. Kaya po, nagkakaroon ng difficulty din of breathing yung bata. Now, aside from that, you also have to keep those poisonous substances away from the reach of these children to avoid poisoning. And also, to avoid falls, you have to remember that when a child is sleeping, you have to put the side rails up okay ibig sabihin if the child is in the hospital make sure to raise the side rails so that even if the child rolls away from the bed hindi po siya masusu ma mahuhulog doon sa floor or if the mother has is not in the hospital and that they are just in their beds always remember that the mother should put the baby near the wall okay para po if the child rolls there is a wall there to stop the child from falling out of the bed. So yun po yung gagawin natin to prevent aspiration, choking, poisoning, and also falls. Now, who is the significant person in the life of the infant? It is the mother or the caregiver. Why? Because these are the individuals who will help the child develop a sense of trust instead of mistrust. Sino po yung itatrust ng bata? It is the mother or the primary care provider who feeds the child, who bathes the child, who makes sure that the child is comfortable. And that is the reason why for these kids, the significant person for the infant is the mother or the primary care provider. So what do we do? As nurses or midwives, it is important for us to ensure that there is a presence of a primary caregiver that will take good care of the child so that the child can create a sense of trust. Aside from that, we should also instruct the primary care provider of this child about their role in the formation of the trust. Ibig sabihin, we tell them to give stimulation to the child, talk to the child, caress the child, feed the child, or play peek-a-boo with the child so that, that that kid will be able to create a sense of trust and not a sense of mistrust. Now, we have to remember that since the kid, only trusts the mother or the caregiver there is a tendency that they will not like strangers or that they may not uh, welcome other strangers near them okay so unfamiliar people will stand out for these infants and babies will be sensitive to their personal space in ilokano na paidam dagiteng ubing Or they will fear strangers because they do not trust them. Sino yung tinatrust lang nila? It is the mother or the caregiver that they solely trust. That is the reason why they fear strangers. Now, like I said, uh, when it comes to the fear of the infant, it is the strangers that they fear. And we call that stranger anxiety. And this condition begins at six months of age. And what is stranger anxiety? So, stranger anxiety is a normal phenomenon that begins at the sixth month of life and the infant is only accustomed to being held by familiar people, specifically the mother or their caregiver. Sanay silang yung nanay lang nila ang kumakarga sa kanila. Sanay silang it's the scent of their mother that they smell. It is the image of the mother that they see. And that is the reason why for them, strangers ay, are kind of scary. Okay? So this Stranger anxiety also signifies the formation of trust towards the caregiver. The child will only have stranger anxiety if the child has already formed trust with their significant person. Now, when we speak of separation anxiety, this is also a normal phenomenon that occurs at the eighth month of life. So the separation anxiety occurs at the eighth month of life, and that the infant will not want to be separated from their primary caregiver. And this stems from the stranger anxiety. Since the child is uh, attached to their primary caregiver, the mother or the significant person is the only person that they trust, they will fear stranger. And when this fear of stranger levels up, the child will also will not want to be separated from their significant person because of fear that the strangers will get them so yung bata po ayaw niyang nalalayo sa kanya yung kanyang nanay if the child will not see the mother or the caregiver for just a short period of time they will fear that separation ibig sabihin the child will not feel comfortable being separated with their primary care provider so The fear of the child is stranger anxiety, which begins at six months of life, and also separation anxiety, which begins at the eighth month of life. Now, when it comes to the appropriate plays or toys for these infants, you have to remember that these infants enjoy what we call solitary play. And when we speak of solitary play, this means playing in solitude or it means playing alone. The word solitary comes from the word solo, mag-isa. So the child is able to entertain himself even without any playmate. Now, you have to remember that during this stage, the best toys that we can give the infant are sensory toys that will improve their senses, like for example rattles, soft objects that they can play with. Uh, brightly colored toys which will improve their visual acuity so these are important for the sensory exploration and the motor skill development of the infant you also have to remember that when you are picking toys for the infant it is best that you pick simple objects that encourage exploration and open ended games or games which are simple that have no rules so for example peekaboo That is a very simple game that you play with the child. It has no rules and no uh, regulations, no winners and losers, but the child is able to interact with you. So yon yung tinatawag natin na simple objects or games that encourage exploration and open-ended play. Aside from that, it is best that we give them rattles, maracas, mga grabbing toys that will improve their motor and grasping skills. balls that they can play with so that they can feel the texture okay mga high contrast images or mga colorful images that will also help their uh, auditory and visual acuity for the infant dahil po our uh, priority toys that we give them are sensory stimulation okay the or toys that can give sensory stimulation to the kid also always remember that we should not give toys that are smaller than the fist and we should not give toys with detachable parts do not give them toys na parang RoboCop robot robot or a toy car wherein you can detach the wheels matanggal yung mga gulong we cannot give that to the infants why because there is a tendency that they might swallow it leading to aspiration and choking as well so these are the things that you can give to a child when you are playing with them Still in the context of infancy plays and toys, we have the solitary play as mentioned a while ago. So let's define solitary play. When we speak of, uh, when we speak of solitary play, it is a type of play where a child plays alone, focusing on their own activities without interacting with other children. No playmates during this time, and they are contented with playing alone. Okay? They engage in solitary play because they have not yet developed. Their social skills to interact with other people. That's the reason why, even if they do not have any playmates, they can still be happy playing alone because they still do not have the social skills to relate with other people. And they may not yet have the ability or the desire to engage in other people. That's the reason why, for infants, it is best for them to play the solitary play or playing in solo. So, what do we give? We have to give them high contrast. toys that have black and white colors to stimulate their visual development. Aside from that, we can give them soft toys, mga plushies or mga uh, teddy bears. We can give that with different textures for tactile stimulation. They will understand smooth objects, rough surfaces. When you give them soft toys. or toys with different textures. Aside from that, you can also give them rattles, you can give them shakers to encourage grasping and hand-eye coordination. Aside from that, we can also give activity gyms or mga crib mobiles, yung mga hanging toys on the cribs of the child. We can also give that for stimulation uh, and also for reaching and uh, batting. So kailangan gusto natin na the child is moving for motor development po during infancy aside from that we can also give them board books or those books that are very big with big pictures of apples butterflies so simple pictures and textures along with their for their sensory exploration aside from that we can also give infants simple objects that can encourage their exploration and open ended play like for example yung bikabo, yung patake, uh, patake, uh, lag lag to, lag lag to, yung mga ganong toys, okay, or plays, we can play with these kids using those things so that we can develop a sense of trust and also for motor and sensory exploration and things like rattles, other grabbing toys, balls, high contrast image, those are our priority toys that we can give the infants for their sensory and motor development. Now let us discuss the common accidents, significant persons, and fears and plays and toys of the toddler. Now the common accident that happens during toddlerhood is your falls, poisoning, and even burns. So during this time, there is a heightened curiosity and love for experimentation of the toddlers, and that's the reason why they experience these kinds of accidents. Why? Because they are very curious about the world around them. So what will the toddler do? The child will start to run, pwede siyang ma-dapa. or the child, when he sees a glowing object, he will touch that glowing object and he will get burned. Or when he sees a bottle of chemical, he might drink it because they are very curious. Hindi po siya nagpapakamatay. The child is not committing suicide, but the child is very curious during that time. So these common accidents like falls, Poisoning and burns typically occur during your toddlerhood period because toddlers are naturally curious and they also use trial and error method to learn. Okay, so what is our nursing and good care responsibility? Ano ang gagawin natin when we are caring for toddlers? Number one is that the toddler should be trained to form a sense of autonomy. We have to give them a sense of independence if they want to walk alone, if they want to play alone. We can give that as an autonomy, but always supervise them for their safety. Because tendency is because of their curiosity, they can put themselves in compromising situations where accidents like falls, burning, and poisoning can happen. Aside from that, it is very important to teach the parents of these toddlers that their house should be made kid-proof or toddler-proof. Ibig sabihin, we should put railings on the stairs or staircase so that the child, the toddler will not fall if they try to climb the stairs. Aside from that, a good thing that we teach the parents of these toddlers is never put the chemicals under the sink a practice of filipino families po kasi is that nilalagay natin yung mga zone rocks yung mga muriatic acid doon sa baba ng ating um, lababo we put the chemicals cleaning tools or cleaning agents in under the sink and that is an easy access for toddlers they may drink or play with these chemicals leading to poisoning or burns so what should you do make sure that these chemicals these poisonous agents are out of reach of these children by putting it in the upper cupboard sa taas po natin ilalagay so that these toddlers will not be able to reach it Aside from that, we should also place covers in the electrical plugs. Yung mga saksakan po natin, lagyan natin ng mga covers so that these kids will not become electrocuted because there is a tendency that they may insert um, spoons or forks on the plugs. So, pwede silang ma-electrocute. Okay, aside from that, yung mga edges of the table, we can also put silicone covers to soften the blow so that these kids will not um, experience any cuts or any Uh, accidents from those sharp edges. So, those are examples of kid proofing the house because these children are prone to falls, poisoning, and burns. As to the concept of significant person, as you know a while ago, for the infants, their significant person is the mother or the primary caregiver. In the toddlerhood period, the other parent already comes into picture. Okay, so the significant person during the toddlerhood period are the parents already. So both male and female toddlers are already expected to get over their Electra and Oedipus complex wherein they do not accept the other parent. Kunwari, the boy is sexually attracted to the mother. This is the Oedipus complex. The boy is sexually attracted to the mother, and the boy has a strong attachment to the mother, and because of that, the boy will not like the presence of the father. So, during the toddlerhood, it is expected that the kid will be able to get over this hatred that they feel, this disgust that they feel towards the father, because they need to accept the presence of the other parent as a significant member of their family. Okay? So always remember that the toddler during this uh, toddlerhood period will start to acknowledge the importance of the mother or the father as part of the family and they will no longer see them as their rivals. And that is the reason why for the toddlerhood period the significant persons already include both parents. As to the fear of the child or the toddler, their fear is separation anxiety. And this has already been mentioned a while ago during your infancy, that this separation anxiety starts at the eighth month of life. Now, when we speak of separation anxiety, it is the toddler's common and normal fear of being away from their parents or their carers. So separation anxiety, as we mentioned a while ago, starts at the eighth month of life and it peaks or sobrang grabe ng kanilang separation anxiety during the 14th to the 18th month of life. Ayaw nila that they are separated from their parents. Now, separation anxiety can also progress to what we call separation protest. This is the change in behavior that is often observed when a child is separated from their parents. If a child is separated from their parents, magwawala po They will have tantrums and that is called the separation protest, okay? So uh, this separation protest, as mentioned, can lead to temper tantrums and this is an unpleasant and disruptive behavior that is being displayed by the toddler that is also an emotional outburst. And saan nang gagaling yung emotional at outburst na to? Where does this emotional outburst come from? It comes from their fear of being separated from their parents. They often occur in response to unmet needs or their desires, or if they fear something, they may have temper tantrums. Still, in the topic of temper tantrums, if you ask me how to deal with temper tantrums, the best thing to do is make sure that the child is safe and then you ignore and then you set limitations. Konware, during the, the time where you went to church and a child wants you to buy a balloon and you said, we cannot afford the balloon baby, I'm so sorry. So the child will have temper tantrums because his or her desire was not met. So the child was flailing his arms and legs, crying at the top of his lungs, saying, I want the balloon, I want the balloon, I want the balloon. The first thing that you should do is you have to set limitations and also make sure that the child is safe and make sure that you ignore the child because. Once you give the child attention, once that the child sees that you are affected by their temper tantrum, they will weaponize that temper tantrum. So if I am the parent of that kid having temper tantrum, I will say like I said, "Baby, we do not have the money to buy the balloon. Now you can cry all you want, but I will not buy the balloon because we cannot afford it. If you decide to stop crying," I will be there on the corner waiting for you. It's up to you if you want to stop crying. I will be waiting at the corner if you decide that you are willing now to compromise. So, kausapin mo yung bata. You talk to the child, okay? You do not just immediately ignore the child and say, wala akong nakikita. I don't see anything. I don't see any kid uh, having temper tantrums. Hindi po. Because if you automatically leave the child It means the child will feel that you are neglecting them. Okay? And there are tendencies wherein the child will commit self-hurting self, uh, self uh, hurting behaviors, self-destructive behaviors. spreading iyuntug-untug niya yung kanyang ulo sa pader. As part of the temper tantrums, the child will try to bang his head on the wall. And if you just ignore the child without uh, imposing safety, ensuring safety of the kid, then the kid, if you go back, to the place where he is having temper tantrums, bosag na yung bungo niya. Okay? So, before doing the ignoring uh, method, you have to make sure that the child is safe. Set limitations, sabihin mo hindi talaga kaya. We will give you a chance to decide if you want to uh, regulate yourself. I'll just just be waiting over there. So that's how you ensure safety. set limitations and then ignore the patient with temper tantrum when it comes to the play of these toddlers the best play or the best uh, toy for them are those that allow for parallel play and when we speak of parallel play toddlers can play with other kids in the room but their toys are not shared with other kids so Toddlers are naturally territorial and they do not want sharing their toys with other people, but they are okay with the presence of another kid. But the kid will be playing with his own toys, while me, as the toddler, will also be playing with my own toys. We can play with each other side by side, but we will not share each other's toys. That is what we mean when we speak of parallel play. Now, when it comes to choosing toys for these toddlers, these toys should encourage unstructured creative and interactive play that can help promote cognitive and language skills of the kid ibig sabihin we should prioritize giving them dolls animals and action figures that are uh, that will help them develop their speech uh, because when a child is playing with a doll or with an action figure the child will say bang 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 Uh, the baby doll is very pretty. I'm um, I'm um, baby doll. So the child is developing their speech during that time wherein they are playing with their dolls or their action figures. It is also best that we give them building blocks, push pull toys and other simple puzzles that they can control. Always remember po that these kids are under the development psychosocial development which is autonomy. so when they can control objects like for example mga push pull toys okay uh, balls and other action figures they can that they can also ride like for example yung mga bicycles those are good examples of push pull toys they can develop their cognitive and motor skills during that time that we give them the ability to play with these push pull toys a good example of that push pull toys is the cart yung parang hinihila po niya na may gulong, tapos pinup pinupul po niya. That is a good example of a push-pull toy. Another example is yung binibenta nila sa mga uh, simbahan na parang tinutulak nung bata, tapos may unicorn doon na pag tinutulak niya, nagpapagaspas yung pakpak -pak nung bata, ano nung, nung, bata, nung unicorn. That is an example of a push toy. Those are Toys that the child can control, and that will lead to a sense of autonomy or control for the child, leading to a sense of independence and autonomy. It is best for you to remember that the main play of these toddlers is parallel play. And when we speak of parallel play, it is a stage of play where children play alongside each other but do not directly interact or engage with one another. They may be playing with similar toys or activities in close proximity. Pwede pong magdikit silang naglalaro with the same toy. Pareho sila ng laruan. But each child remains focused on their own activity rather than playing together. So the best toys that we can give to these toddlers include building blocks, construction sets to promote creativity and problem solving. We can also give them art supplies like crayons, markers, and Play-Doh for artistic expression and fine motor movements of their fingers. Okay. We can also give them simple puzzles with large pieces to help toddlers develop problem solving skills and fine motor activities. And we can also give them uh, clothes that they can play dress up costume or role playing props for imaginative play. Aside from that, we can give them push pull toys, plush toys or stuffed animals that they can dress, they can feed, they can comb their hair because that will also instigate or promote a sense of autonomy or independence or a sense of control for these children now let us also zero in on the preschool period during the preschool period the common accidents include bicycle accidents and playground injuries you have to remember that because of the preschoolers are performing new tasks or initiative right? Because the preschoolers are doing new physical activities and they have new mental developments during this time because of curiosity, they tend to do new things. And while they're still learning to do these new things, they are prone to suffering from accidents involving the skin, the bones and joints, or even foreign objects that they swallow, and even impact injuries. So ano yung mga pwedeng mangyari sa ating mga preschoolers uh, in these kinds of common accidents? Their skin can have abrasions or cuts or pwede silang magkaroon ng scalding or pwede silang matapunan ng mainit or kumukulong tubig or that can also lead to burns. Aside from that, accidents involving the bones and joints like for example getting their fingers caught in doors or in drawers or electric fans or they can also suffer from fractures dislocation of their elbows or shoulders from road accidents these are also common during the preschool period aside from that they can also swallow foreign objects that can lead to choking or accidental poisoning or that there are also objects that can be lodged on their ears or nose because they are very curious and they may insert things on their noses and their ears kaya po sila nagkakaroon ng mga ganitong accidents. And aside from that, they can also suffer from impact injuries that can lead to bruises from knocks. Pwede silang madapa, masagi yung kanilang mga arms sa mga sharp objects. It can also lead to head injuries causing contusions and also falls and also eye injuries. So those are the common accidents that can occur during the preschool period. So what is our nursing, our midwifery responsibility when we are taking care of these preschool children who are prone to experiencing these common accidents? Now you have to remember that these accidents are inevitable. So pwedeng mangyari po yun, no? But we just have to teach the parents to prevent serious child injury during this stage. And how will we do that? Number one is that, We should supervise children in places where they are most at risk. like for example, we should supervise them when they are in the bathroom or the kitchen, make sure that they are not uh, the, the surface is not slippery or they are not playing with kitchen knives. okay? So that is how we prevent cuts or injuries. We make sure that they are supervised when they are near a body of water. so we do not just let the child swim alone in the swimming pool or play by the river. Or around roads, or when they are around cars or vehicles, pwede po silang if they are not supervised. So make sure that children are supervised in places that are they are most at risk. Aside from that, you can also give a quick first aid course to the parents so that they will know what to do to give first aid to their children in the event that there are accidents that occur, so that they are prepared for any injuries or accidents that their child might have aside from that, always tell them to keep a first aid kit handy at home and in their car so that they can use uh, this first aid kit in case that the child meets an accident and that the, that the parents will need to give the child first aid before taking the kid to the hospital. and lastly is that you can tell the parents to keep a list of emergency numbers by the phone, uh, like for example the number of their rural health unit, their doctors, Police stations, or Bureau of Fire Protection, or etc. so that in the event that there is an accident like these, they can call immediately for help. So yun po yung mga gagawin natin. These are the things that we can do to teach parents to prevent serious injury in this preschool period, because these common accidents are inevitable. Pwedeng mangyari puyan, and the best that we can do is just prevent serious injury for the kid. As to the context of significant persons in the lives of the preschool dito po it is not just the parents who they think are significant in their lives the preschool will also have to accept the presence of their siblings so aside from their parents who provide a sense of safety and security for the preschooler the most significant person in the preschooler's life also include the siblings because these are the child's first playmate. Ito po yung mga bago or mga number one na kalaro po ng bata. These are the playmates of the preschooler. Therefore, if they do not consider their siblings are as important in their lives, they will think, oh, they might not play with me anymore. So they will find their siblings as important individuals in the preschooler's life. So their brothers and sisters take new importance in the preschooler's life because the siblings are often the first playmates of the kid and they learn new things from these older children. So ang significant persons po sa ating mga preschooler include the parents and their siblings. Now, when it comes to the fear of the preschoolers, it includes body mutilation or castration. Sir, bakit po body mutilation or ayaw nilang ma-deform yung kanilang mga katawan or ayaw nilang matanggal yung kanilang mga sex organs? You have to remember that since the preschooler is engrossed by their interest to explore their sexual organ because they are in their phallic stage, making masturbation and exhibitionism common during the preschool period, The worst fear of the preschooler is to lose their private parts. That's the reason why the preschoolers are afraid when you tell them, mm, "Sige, I will cut your penis off. I will sew your vagina closed." If you do that, pag sinabi mo yung ganon sa ating mga preschoolers, they will become very afraid because their fear is body mutilation and castration. That is the reason why when you threaten a preschooler about the damage of their body part or their sexual organs, they will fear you because the major fear of these preschoolers revolve around body mutilation and castration. Now, how are these things similar or related with one another? Let us define them. When we speak of castration it is defined as the loss or damage of the genital organ as a punishment for their sexual desire of the preschooler child towards the mother or the father and their murderous fantasies towards the rival parents. 'Di ba nga po these preschoolers are sexually attracted to their opposite parent, 'di ba? The boy is sexually attracted to the father and uh, to the mother. That's the reason why that boy, the preschooler will hate the father and in the electra complex po the girl is sexually attracted to their father therefore the mother is seen as their rival so when we speak of castration they will feel a sense of fear or dread that they may lose their body part their sexual organ as a punishment for their sexual desire towards the opposite parents okay so yan po yung ating sinasabing castration anything that has something to do with the loss or damage of their genital organs that is castration sige paglaruan mo pa yung uh, vagina mo and i will remove your vagina sige you keep on playing with your penis and i will cut your penis and put it on your forehead so yun yung mga fear na ginagamit natin sa ating mga preschoolers that is castration now what is mutilation or body mutilation so fear of body mutilation is referred to as the fear of losing any body part so example do not steal If you steal, I will cut off your arm or do not speak bad words. If you speak bad words, I will sew your mouth together. I will sew it shut. Or do not talk back to me, I will cut your tongue. Do not look or peep in the mirror. Do not peep on the window. I will I will poke your eyes. So those are examples of body mutilation. Those are the fears of the preschooler. When it comes to the plays and toys of the preschooler, their play is centered on cooperative play or associative play, or we also call them the group play. Now, always remember that du during the preschool periods, the preschoolers have longer attention span than toddlers, and they talk a lot and ask a lot of questions during this time. And they also like to experiment with things and with their new physical skills. They like to play with other friends or their siblings during this time. That's the reason why they involve themselves in cooperative play and associative play. And they don't like to lose during this time. Ayaw na ayaw nila ang natatalo sila. That is the reason why as much as possible they do not engage in plays that have competition but They engage in plays that there are no winners or losers because these kids do not want to lose if they are aged four to six years old or if they are preschoolers. That is the reason why they'd rather engage in associative play or group play or group games that do not include winners and losers. And these games that promote language. Cognitive development and creative thinking and motor skills should be encouraged during the preschool period. So, what are the toys that are appropriate for the preschooler? So, the toys to be played with by the preschooler should be uh, those that encourage problem solving. So, we can give them blocks that can snap together. or collections of other smaller objects so that they can sort by length yung mga laruan na iba't ibang klase that they can sort by length by width by their height their color their shape their smell their quantity the toys that can they can group together those are toys that encourage their problem solving okay for example you give them an assortment of dolls that they can arrange based on their color of their outfit Or action figures that they can arrange based on the height of the action figures. So, those are examples of appropriate toys that encourage problem solving. Aside from that, you can also give them toys that encourage pretending or building. So, we can give them construction sets, like, for example, uh, toys like that they have a pail, that they have a mga pala-pala, ano pa po, yung mga buckets that they you can place Lego inside. So those are toys that can uh, elicit building and pretending, okay? You can also give them child-sized furniture where they can uh, create their own apartment set. You can uh, give them toys that allow them to play. Yung mga foods nila, like for example, lutulutuan, bahay-bahayan, playing dress-up, uh, Dolls with accessories, puppets, those are examples of toys that are appropriate to the preschool period because they can pretend that these things are alive. oh my puppet is uh, my puppet is talking to you, my doll is hungry right now. So those are examples of plays that encourage pretending and building. Aside from that we can also give them toys that encourage creativity, including art materials wherein they can uh, do finger painting, they can do, Clay sculpting, mga musical toys where they can create music. Even if it's noisy, they will think they're creating music or modeling clays. So, those are the things that we can give to the preschooler so that they can improve their problem solving, pretending and building skills, and even creative activities. As mentioned earlier, the play of the preschooler is associative play, group play, or cooperative play. So let's define associative play. When we speak of associative play or group play or cooperative play, this is a stage of play where children begin to interact with each other more directly. So there is already a direct interaction with other playmates, but their play is not yet fully coordinated or organized around a common goal. In this stage of play, Children may share toys already. They can already converse with one another or communicate with each other and engage in similar activities with their playmates, but their play has no rules, regulations, and there is no winner or loser. So what are the best toys that we can give to the preschooler? Number one includes your building blocks and construction sets to promote creativity and problem solving, or you can give them things that can uh, help them Build objects from creativity. Aside from that, you can also give them art supplies like crayons, markers, play-doh for artistic self-expression, and also for the refinement of the fine motor skills of the child. We can also give them simple board games with simple rules to develop social skills and cooperation, like, for example, snakes and ladders. Okay, those are examples of simple board games. We can also give them Dress up costumes and role playing props like for example swords arrows sila yung mga power rangers for imaginative play like also puppets also are good for imaginative play and we can also give them outdoor toys such as balls tricycles and climbing structures for physical activity and gross motor development so we can already expose them to swings to slides, mga playground, mga toys po doon, we can already start exposing the child to these kinds of environments already to facilitate associative play or group play. When it comes to the common accidents of the schooler, The most common are playground accidents, okay? And that they, these accidents occur in the playgrounds or in the schools, okay? So they may suffer from laceration or the tearing of the skin and muscle tissues. Kapag sila kunwari ay tumatakbo, naghahabulan, and they may scrape their skin and their, uh, their muscles, pwede silang magkaroon ng sugat or tearing of the skin or what we call laceration. They can also suffer from contusions. Or bruising because of injured capillary or blood vessels, they can have bruising on the skin Pwede magkaroon ng pasa -pasa. and they can also have concussions and when we speak of concussions they can have traumatic head injury for example they are um, they are after, running after one another and then nabaguk po yung dalawang ulo nila. that can lead to concussions okay or traumatic head injury aside from that they can also Suffer from sprain or the injury of the ligament or the wrist or the ankle, which is caused by the tearing of the fibers of the ligament. So, when they are playing with each other, and then one accidentally fell down, and then uh, the child will try to break the fall by putting out their hand like that, and then pressure po yung kanilang wrist that can lead to what we call sprain of the ankle or the wrist. So pwede pong mangyari yon. Aside from that, these kids can also suffer from dislocated joints, fracture, and even motor vehicle accidents as well. During the time that they are exposed in the playground, they can also suffer from strangulation. Pwede silang ma machoke, okay? Or pwede silang sumabit sa may wire leading to uh, in Uh, leading to lack of air exchange space so those can happen along with other internal injuries because sometimes these kids can tend to become unruly so pwede silang magboxing no uh, when they are enraged when someone is uh, assaulted or someone caused physical hurt to another person tendency is they may also fight with one another so pwede silang magkaroon ng internal injuries and those are the kinds of accidents that can happen during the school age period. Now let's also zero in on the common accidents, significant persons, fears, place and toys of the schooler. Now, you have to remember that the schoolers are already 6 to 11 years old and they are already in grade school. So, ang main na common accident po sa kanila is what we call playground accidents. So, the main responsibility for us when we are taking care of this schooler is that school accidents and injuries, we have to remember, are always preventable. So, what do we do? We always have to check the surface of the playground for any sharp objects para po hindi sila magkaroon ng puncture wound sa kanilang mga feet. Kasi pag naglalaro po sila and they are walking barefooted, they may step on nails or broken shards of glass. So magpa-puncture magpa wound po sila. So it is the responsibility of the teacher and the, um, the supervising individual who are looking after these kids to make sure that the surface of the playground they are playing in are free from sharp objects. Aside from that, we also should maintain and check the equipment on the playground. Yung mga swings po natin doon, dapat hindi sila rusty. There should be no sharp objects or walang mga sharp or pointy edges po that may cut or tear the skin and the muscles of the baby or that, that the grade schooler. So yun po yung mga dapat ginagawa natin. There should be proper maintenance of these school And playground equipment so that these kids will not have playground accidents. Aside from that, we should also be aware of strangulation and choking hazards, such as the presence of nets or ropes around the playground. Dapat po tinatanggal natin yon because there are instances wherein if the child will jump from a high uh, high part and then uh, the child's neck uh, may come in contact with this rope, pede po siyang magstrangulate. So be aware of those kinds of accidents as well so remove those nets or ropes or wires that can cause strangulation and choking hazards okay and also the playground floors should also always be kept uh, slip free and dry because there are some surfaces especially banga marbles mga tiles when they are wet they tend to be slippery and when the kids run around these um, surfaces they may break their arms or they may have uh, contusions, pwede pong maumpog yung kanilang ulo and that can lead to uh, accidents as well. so we have to make sure that the playgrounds where they they, they are doing the their playtime should be brushed uh, para matanggal yung mga lumot or moss, the moss formation which tends to make the surface slippery at least matanggal natin and if these are smooth surfaces, make sure that they are dry so that they are not slippery so that it will not lead to playground accidents. For the schooler, the most significant person in their lives include their teachers and classmates because they spend most of their waking moments in their life with these individuals. So for the schooler, the most significant person are their teachers and their classmates. Because most of their day, they spend it in school and in the playground. That's the reason why nawawala po sa eksena yung mga parents and siblings. Because these children interact with their teachers and classmates more than they do, do with their family members. And you have to remember that parents and teachers should always work closely together to ensure a healthy growth and development of the schooler. There should be a partnership between the teachers and the parents so that we can create uh, characteristics and value formation in these kids because sabing nila it takes a village to raise a child and so there should be a partnership between the teacher and the parents so that the child can grow and develop into a responsible individual when it comes to the fears of the school age uh, patient Their fear is the fear of displacement and the lack of belongingness. During this time, children pay so much importance to their groups and how they are being received by other people. Importante po sa kanila ang kanilang mga image and that they want to be seen by other individuals as a good boy or a good girl and that their friend group are important to them. So, scholars generally begin to fear things that could happen in real life as well. They may feel afraid about natural disasters that they hear about in the news, on social media. So, matatakot sila kapag may mga papalapit na bagyo, if there are typhoons coming to the Philippines, or if there are earthquakes happening around the world, they will also fear that those typhoons those catastrophes can also happen in real life so matatakot po yan sa mga mapapanood niya or mababalitaan niya that are happening na natural disasters they may also fear getting hurt or that a loved one could also die so there are uh, schoolers who already understand the permanency of death so if a child uh, has a best friend that kid will fear Of that best friend dying, because they already understand that death is permanent. Okay, so school-age kids may also feel anxious about schoolwork and their grades, because uh, most of the students will uh, will gauge or will value their sense of worth based on the grades that they get and the quality of works that they. Uh, they submit to their teacher but the most common fear of a schooler is the lack of belongingness or not fitting in with their friends if this schooler does not have any friend group in their class then that schooler may not want to go to school baka ayaw na niyang pumasok kung wala po siyang mga kabarkada in their school or in their classroom also some schoolers Also fear displacement or moving from one section to another or moving from one school to another or moving from one place to another because they do not want to lose their classmates and teachers in the process of displacement. Di pa nga, when you are in your grade school and you have already created strong bonds of attachment and friendship with your classmates, and then when you go to the next uh, level or next grade, you get promoted to the next grade, and then you will become reshuffled, you fear that. You will say to your classmate, we may, we may not become classmates next year. I'm so sad. And that is the fear of the schooler, losing their Friend group or their circle of friends is the fear of displacement and also the fear of lack of belongingness. So these are the main fears of the schooler. As to the topic of the appropriate toys and plays for the school-age child, their play is what we call competitive play. And these are games in which the players can play against one another. and where one player may win and the other may lose. Okay, so a good example of these that we play during our school age period is your bawang base or yung habulan, yung mga patintero, hide and seek, tumbang preso, agawan ng lupa, ubusan ng lahi, charing. Okay, so those are examples of play that these kids can do. So, dito po, they are already playing with each other, they are playing against each other, and there is already a winner and a loser during these types of play. Natin natawag natin na competitive play. Now, you have to remember that for the schooler, the play is instrumental to the growth and development of the school-aged child. It is important to help the child to form a positive experience and build their character to prepare them for the challenges of adolescence. So if the child is showing so much interest and the strong desire to play na gusto niyang tumatambling-tambling dyan, you do not just tell the child, stop playing. You have to focus on your academics. Hindi po yon. That should not be the case. Why? Because we have to help the child form a positive experience when it comes to the activities that they do in school. Because not all of us will grow up to become geniuses. Not all of us will grow up to become honored students. But some of us, when we are supported by our parents, we become successful in our chosen field. Kung patambling-tambling po yung bata, ay support po dapat ng mga magulang yan because who knows, sooner or later, the child will become an Olympian like Carlos Yulo who will also get Gold medal and 94 million pesos as a prize money for being a gold medal Olympian. So, again, we have to make sure that the child is supported and that the child is given positive experiences so that they can build character, so that they can also prepare themselves for the challenges of adolescent period. So, that is the play of the school age, which is competitive play. So, as I said a while ago, the play of the schooler is what we call the competitive play. And competitive play is a type of play where children engage in activities or games that already involve competition, with the goal, of course, of winning or achieving a higher score than the rest of their playmates. Now, this form of play typically involves rules, objectives, and a clear understanding about winning and losing. So during the competitive play it is important for children to be exposed in these kinds of activities because they already learn how to follow rules guidelines and regulations and they already start to accept the possibility that not all the time they can win In a game, okay? So maganda po that we expose these children in these kinds of activities because they will be learning so much about themselves, about their playmates, and this also helps them build a sense of character. Now, what are the best things that we can give to this? Uh, school-agers so that we can promote these kinds of learning and character development. Ang mga toys that we can give to this school-ager include number one, educational games and puzzles to reinforce their academic skills. So pwede po ang uh, mga damas, the po yung mga uh, simple games like google uh, scrabble so these are simple educational games and puzzles that will also reinforce their educational and academic skills aside from that we can already start giving them scientific kits okay or mga experiment tools for hands-on learning again an example of that is the elephant uh, toothpaste wherein you mix a chemical together and then magiging parang uh, gel or parang uh, magbabubbles po yun, we're creating the elephant toothpaste. Or simply put, pwede po yung diet coke and then you put um, mentos there and then magkakaroon po ng uh, bubble formation. So, those are example of science kits and experiments that can also improve their academic skills growing up. So, those toys... And play will also help them understand several concepts related to science, mathematics, and technology. We can already start giving them sports equipment for a more organized physical activity and teamwork. So hindi lang po yung mga uh, laruan like uh, Chinese garter, uh, agawang base, or shatong, or jackstone. Hindi lang po yung mga games na yon ang mga pwede nating ibigay sa ating mga uh, schoolers. We can also start giving them... Uh, Opportunities to play badminton, basketball, although uh, these are high-level games na po that are more appropriate for adolescents, we can already start introducing these games to the schooler during this time. Aside from that, we can also give them board games and card games that will also help them require strategy and critical thinking. So pag sinabi po natin card games, hindi po yun yung tong-its ha, kada hindi po yun yung pining-pining, hindi po. A good example of that is your Uno reverse card. Yung mga Uno-Uno, pwede po yun. Or mga board games po na mga pwede nating binibigay. Like for example, uh, Dungeons and Dragons. So those are examples of board game that will also require strategy. And we also can give them model kits or mga building, uh, building sets that are Uh, related to STEM or what we call science, technology, engineering, and mathematics, because that will also help them explore the, the strengths that they have growing up. So, pedepo silang matuto and enjoy at the same time if we give them model kits or building, uh, building sets that are related to STEM. When it comes to the adolescents, naman po. The common accidents for the adolescents is sports related accidents and also vehicle related accidents. Now you have to remember that during the adolescent period, we already start to drive motorcycles, we already commute going to school alone and unassisted, and we already engage in sports activities. And injuries are most likely during the adolescent period related to sports and motor vehicle Accidents. So there can be tendon, muscle, and ligament injuries that are usually related to overtraining, overuse, and even burnout. So if a child is super passionate about a specific sport, they can overtrain themselves, leading to tendon, muscle, and ligament pain. So those are examples of injuries that can occur during the adolescent period. So injuries of the bone like fractures, dislocation of joints and dehydration and exhaustion are also common during the time when a kid is exposed to competitive and uh, and sports or athletic event especially those who are joining mga palarong pambansa intrams these injuries can occur for adolescents during this time Aside from that, during the adolescent period, they already start operating motor vehicles as mentioned a while ago. You can already start your own, uh, you can already ride your own bike, going to school, ride your own motorcycle. Kung mayaman kayo, no, sana all. You can already drive your own car, you can already drive your own Tesla. And because of that, you're exposed to vehicle-related activities. Uh, more often than not, Your inexperience and lack of driving skills may also lead to road accidents and injuries because during this time pag adolescent period pa, we do not yet have our own driving license we are not yet familiar with the road rules and regulations we do not yet know how to read the road signs, so these can predispose an adolescent child to suffer from vehicular accidents because of this lack of prudence and lack of skill. To operate vehicles. Okay? So that is the reason why it is very common for these kids to have sports related and vehicle related accidents. Nalala ko lang no, no, ako ay adolescent din. I was not allowed by my parents to drive our motorcycle because it is used by my mother as her service going to work. But since I was an adolescent and since uh, I had a FOMO or fear of missing out, Tinatakas ko yung motor namin no nilalabas ko sa bahay namin tapos na aksidente ako one time because I didn't know how to ride motor the motorcycle I didn't know how to drive the motorcycle kaya nabundol ko yung isang aso tapos nasira ko yung motorbike ng nanay ko And that is a good example of how and why adolescents are predisposed to sports and vehicle activities and accidents because of our raging hormones because of our fear of missing out we tend to expose ourselves to risks that can be preventable if only we know how to listen to our parents in terms of the significant person in the lives of our adolescent individuals the most significant person in their lives already include their peers okay their friends, their inner circle of friends. The most significant person in an adolescent's life are their friends and fears, and most often, their friends' acceptance is more important than their parents' approval. So sometimes we tend to disobey our parents so that we can gain the approval of our friends. Pag sinabi, Girl, magsuot tayo ng mga bathing suit pag tayo ay pumunta sa sa beach, pag tayo ay nag-outing, and sinabi ng mga parents mo, huwag kang magsusuot ng mga nakikita ang kaluluwa mo. Sometimes, that individual, that adolescent, will use that bathing suit, will disobey the parents because they fear the that they may not have the acceptance of their friends if they do not follow the norm or they do not conform to Peer pressure. Now, some adolescents may even disobey their parents, like I said, just to please their peers or their friends. Now, you have to remember that there is a raging hormone during our adolescent period, and adolescents must always be guided to choose, uh, must be guided to, adolescents must be guided to choose their friends and peers. Ibig sabihin, sabihin natin sa mga adolescents that they should be careful when it comes to picking. Their friends, because there is a Bible saying which tells us, Tell me who your friends are, and I will tell you who you are. Okay? Peers who are not guided accordingly when it comes to choosing the best of friends, the best peers for them, may become influenced by others to develop unhealthy habits or vices or poor character. So if an adolescent does not carefully and intelligently pick their friends, they may get the vices, the habits that are unhealthy from the peers that they choose. so yung mga kaibigan niya na drug addict, basagulero, rapist, uh, manginom, smoker. if a child hangs out with these people with poor character, the child can adopt that behavior and the adolescent will become uh, Well, will take a road to perdition. So, dapat we should tell the parents of these adolescents to help them choose their friends carefully. In terms of the fears of the adolescent, the adolescent fears include altered body image, social expectations, and even judgments. The adolescent fears, like I said, involve school and social performance as well. So, excessive worries may come to the adolescent when it comes to their performance in school or even social pressures. Uh, that may cause them to become reluctant in attending school regularly. So ang ending, this kid may cut classes or they may become absent in school because they are afraid that they may get a low score in their quizzes or they are afraid na baka pag na naman ako ng aking teacher at hindi ako makasagot kaya magkaating classes na ako. So that is one of the fears of the adolescent as well they have fear of school and social performances that's the reason why they tend to cut classes and be absent from school aside from that these adolescents it is normal for them to have social phobia The adolescents may become very withdrawn or unable to overcome intense self doubt and worry because of the presence of their hormones. They tend to doubt themselves and their capabilities. So, some of these adolescents do not want to go out of the house or they just keep things to themselves. They will not be interacting with other people, and that is because of social phobia. Now, what is the fear when we have social phobia? Social phobia comes from fear of other people's judgments and expectations. These adolescents fear that they may be judged by other people, and that's the reason why they tend to distance themselves from other people in the community. Now, aside from that, adolescents may also find it difficult to accept how they look. This is what we call altered body image. They focus too much on their flaws and imperfections. And they fear judgment of other people because let's face it, sometimes people in our community are mean and rude and they laugh at our imperfections. So natatakot po tayo doon. And because we fear judgment, we create a social phobia. And because of that social phobia, we also tend to focus on our imperfections leading to altered body image. Ang dami kong pimples. I have so much pimples on my face. I am so fat. I have a very small uh, breast. those are the issues of these adolescents okay this difficulty of accepting one's appearance is called altered body image now when it comes to the play of these adolescents we are already talking about sports here or athletic contests okay so these are competitions which are primarily based on human physical competition demanding the qualities of stamina fitness and skill. Now, the adolescents are engaged in types of in these types of a uh, play or activity, as this will also help them relate well with other people and other members of the opposite sex. Because sports can help you engage and interact with other people, especially those uh, those sports activities like basketball, badminton, volleyball. When you are exposed to those kinds of play, you are given an opportunity to relate with other individuals. Okay? So, athletic sports or sports contests are the main place and uh, play of the adolescent. As mentioned earlier, these adolescents will engage in athletic play, which involves physical activities that engage these adolescents' body in movement, in exercise and even in sports now this type of play is essential for developing physical fitness coordination strength and overall health and that is the reason why we encourage our adolescents to engage in these sports activities for them to become healthy now athletic play always remember often includes structured sports free play and activities that challenge a child's physical abilities. So dapat po yung sports na ine-engage po nung bata is something that will also engage or encourage the child to reach his limits and push the limits of his physical abilities. Okay? So the best toys that we can give the adolescent include, number one, art supplies for those who are more inclined to creativity. So we can give them art supplies for more advanced and creative expression of themselves such as painting or sculpting. To those who are um, inclined more towards writing and literature, we can give them books and novels that are tailored to their interest to promote reading and literacy. To those who have tactical minds and strategic minds, we can give them strategy board games and complex puzzles to challenge their cognitive skills. Like, for example, we can give them games of the general, we can give them chess and other things like that, like, for example, League of Legends or Dota or ML. Those are considered types of play that can already improve their sense of strategy. Aside from that, those who are more musically inclined, we can give them musical instruments or digital music production tools for self-expression and self-relief as well. And lastly, to those who have physical prowess, yung mga malalakas at magaganda yung katawan, we can engage them in sports equipment for organized sports or recreational activities that can promote physical fitness and social interaction so those are the plays and toys that we can give to the adolescent individual and that concludes our video for today's lecture at sana po marami kayong natutunan sa again this is jeffrey reboron enjoy the rest of the day and please prepare yourself for a quiz thank you so much have a great day everyone